Tripura, Shri Biplab Kumar Deb. मैं विप्लव कुमार देव, जो लोकसभा का सदस्य निर्वाचित Tripura, Kriti Devi Debbarman. Jotona khulumkha, I, Kriti Devi Debbarman, having been elected a member of the House. Khulumbaikha, tabuk tei buksongno, ang norokni Deepak Entertainment YouTube channel. Tabuk tei buksong norok kwbangma comments rogo saklaimani. Chini Tripura ni MP Kriti Devi Singh Debbarma ni tamo video rok nukjakya hinwi. Ang short khai norokno kisa phunukna bagwi phaikha, tabuk tei buksong. Ang bo jora kwrwi, tini no borok MP ni sabot nalaio. Biplab Kumar Deb bai chini Tripura ni wngwi Kriti Devi Singh Debbarma, chini Tripura ni khoroknwi MP borok bo. Tini jotto state ni MP rokno kendro o borok support nalaikha. Abono norok kisa phunuknani bagwi ang phaijakha, norok kisa nainagradi. Tripura, Shri Biplab Kumar Deb. मैं विप्लव कुमार देव, जो लोकसभा का सदस्य निर्वाचित हुआ हूँ, ईश्वर की शपथ लेता हूँ कि मैं विधि द्वारा स्थापित भारत के संविधान के प्रति सच्ची श्रद्धा और निष्ठा रखूँगा। मैं भारत की प्रभुता और अखंडता अक्षुण्ण रखूँगा तथा जिस पद को मैं ग्रहण करने वाला हूँ, उसके कर्तव्यों का श्रद्धापूर्वक निर्वहन करूँगा। Tripura, Kriti Devi Debbarman. Jotona khulumkha, I, Kriti Devi Debbarman, having been elected a member of the House of the People, do swear in the name of God that I will bear true faith and allegiance to the Constitution of India as by law established, that I will uphold the sovereignty and integrity of India, and that I will faithfully discharge the duty upon which I am about to enter. Hambai, dhanyabad, Jai Mata Tripura Sundari, Jai Bharat Mata. Nukha na norok wngkha rokni samani, chini Kriti Devi Singh, bo tini a jaga o borok support grohon khaikha Delhi kendro o MP ni wngwi Tripura ni Biplab Kumar Deb bai. Haikhe tei tabuk tei buksong bo kwbangma video rok norokno ang rogo phunuknai. Smriti Irani ni video noknoni bagwi belai khe hot tubunai, bo tabuk onek uanama singcha o klaijak. Bo kaisa nok ma mane a nok point o rwkhlaijagwi tongha nokni. Jai hok, Rahul Gandhi songno bo agi obo hai khe rwkhlaimani tongo. I tabuk ang norokno besi kok saliya tabuk tei buksong obo belai bumung mwnwi kothok. Next time rogo tongano ang jora rok meng tongha norok bai video tubuna bagwi. Aswk no wngsi to tinini bagwi jotono no khulumbaikha.